läbi selle julgen ma ole... Oota, oota ei. Kass käis tagant läbi, ma teen uuesti siis. Tere, on aeg rääkida ajakirjandusest jälle. Ja jälle, taaskord. 5. veebruaril, minu jaoks eile, ilmus Priit Pulleritsu artikkel Tõnis Niinemetsast. Ja selle artikli pealkiri oli selline. Tõnis Niinemets, sisimas meeldib mul olla sarimõrvar. No, gotta have that clickbait. Et see klik ikkagi kindlasti tuleks, siis peaks nagu pealkiri olema selline lause kindlasti. Artikkel algab sellise lausega. Tõnis Niinemets on alles 29. Tal pole isegi lavakunstikooli ettevalmistust, ent ometi on temast saanud Eesti nõutumaid ja armastatumaid esinejaid. Nüüd anke mul andeks, aga ma tahaksin Priitu nagu perse saata natukene. See lause osa. Tal pole isegi lavakunstikooli ettevalmistust. Jah on. Tõnis Niinemetsal on lavakunstikooli ettevalmistus. Tõnis on omandanud Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia etenduskunstide osakonnas näitleja kutse, ehk siis Priit, sinu jaoks, mis see tähendab. See on paberitega näitleja. Nüüd ma võin olla halb inimene, aga minu arust on siin nüüd kaks võimalust. Esiteks, Priit Pullerits ei uurinud intervjueeritava tausta või siis teine, Priit Pullerits on kindlal arvamusel, et Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia on mingi täiesti mõttetu kool. Nüüd ma saan aru sellest, et Priit on selline spordimees ja noh, mida peaks tema kultuurist üldse teadma. Miks sa siis kirjutad üldse kultuuriteemadeleks? Aga sellist asja kirjutad oma artiklisse, see on ikka täiesti laus lollus. Eriti võttes arvesse seda, et Viljandis on näitlejaid välja koolitatud taas ise seisvunud Eesti algusest peale. Nii et siin kohal ma, sorry, mina leian, et see ei ole mingisugune kogemata tehtud viga. See tundub mingi isiklik probleem olevat. Ma nüüd valisin välja mõned vilistlased, kellel Priit Pulleritsu arvates ei ole siis lavakooli haridust. Nüüd kui mõni nimi jääb sellest nimekirjast välja, siis andestage, ma lihtsalt valisin sellised nimed, mida vähemalt Priit Pullerits võiks teada. Tähelepanu järgnevad isikud. Mul on väga kahju, aga teie haridus on pseudo. Juhan Ulfsak, Arne Soro, Meelis Rämmeld, Martin Algus, Tanel Ingi, Ingrid Isotamm, Anti Kobin, Helgur Roosental, Taavi Tõnisson, Alo Kurvits, Sten Karpov, Priit Loog, Marilin Jurman, Anatoli Tafitsuk, Adele Sepp, Saara Kadak ja põhimõtteliselt terve Von Krahli teater. Priit, kas nüüd... Nendel inimestel sinu arvates puudub igasugune näitleja haridus. Kas sa üritad öelda seda, et Tallinnas asuv EMTA lavakunstikool on siis ainus selline adekvaatne näitlejate koolitaja või? Või äkki puudub sinul tegelikult ju adekvaatne selline korralik ajakirjaniku haridus ka, sellepärast, et sa õppisid Tartus, mitte Tallinnas? Ma arvan muidugi, et sul oleks selle peale nii mõndagi öelda, eks ole? Aga minu küsimus siis ikkagi. Priit, kuidas siis on? Kas variant A, sa oled ebaprofessionaalne, kuna sa ei uurinud Tõnise tausta, või oled sa ebaprofessionaalne, kuna sa võtad täiesti ei kuskilt mingisuguse vabaduse visata Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia näitlejate koolitus prügikasti? Ma nüüd istun siin ja ma ootan sinu vastust. Aga teistele vaatajatele... Likeid ja dislikeid käituge vastavalt. Ja kohtume järgmine kord. Tšau!